Дуоҕа Боотур төрдүс төгүлүн ытылла турар Тааһар сиригэр. Бастаан Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр тэриллибитэ. Онно Мукучу нэһилиэгин эр дьонноро Саха сиригэр олорор, Россия араас куораттар олорор дьоннор бырахсаммыт, бириис тэрийэммит оҥорбуппут. Бастакы Дуоҕа Боотур оонньуутун. Онтон 2016 сыллаахха Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгэр буолбута. Ол кэннэ Бороҕон нэһилиэгэр буолбута. Бу оонньооһун сүрүн соруга диэн чугас нэһилиэктэр бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөннөр, элбэхтэ билсэннэр, ол бу спортивнай эрэ буолбакка экономическай уонна культурнай ситими үөскэтии диэн. Манна биһиги бу сүрүн бирииспитин баһылыктарбыт оҥороллор, нэһилиэк баһылыктара. Онон биһиги кинилэргэ бу түмсүү аатыттан улаханнык махтанабыт. Нэһилиэкпит, нэһилиэктэрбит баһылыктара куруук өйөнөн бу сүрүн бирииһи туруораннар бэлэхтииллэр бастаабыкка. Онтон биһиги тэрээһиҥҥэ бэйэбит бу тус кылааппытын оҥороммут бырахсаммыт тэрийэбит. Холобура рекламатын уонна ол бу атын бириистэри Мукучу нэһилиэгин эр дьоннору бырахсаммыт тэрийэбит. Бу биһиги Доҕо Баатыр күнэ икки күннээх буолла. Бастакы күҥҥэ түөрт көрүҥ буолбута, иккис күҥҥэ үс көрүҥ. Бастакы күммүтүгэр мас тардыһыыта, тутум эргиир, уонна үс төгүл үс, уонна сүүрүү буолбута 400 метрэҕэ. Иккис күммүтүгэр буоллаҕына оҕунан ытыы, Онтон иккис көрүҥүнэн хапсаҕай күрэҕэ уонна тааһы ырааҕы идьигэ күрэхтэһии буолла. Түһүмэхтэринэн күрэхтэһии отой үрдүк таһымнаахтык буолла. Судейскай коллегия даҕаны уонна кыттааччыларбыт даҕаны отой улахан үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрдүлэр. Оксана 14 кыттааччы бар. Бары ол Кэбээйи Үөһээ Бүлүү Кырыкыйыттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүү куоратыттан, Тааһаҕартан, Хампаттан араас ити улахан таһымнаах дьоннор кэлэ кытыннылар. Судьялар эмиэ сборнай, маннык өссө Доҕо түмсүүттэн хомулламмыт аамай барыта республика биллэр-көстөр биллэр-көстөр судьяларын кытаатыбыт, күрэхтэһии таһымын үрдүк уровеҥҥа таһаарабыт. Быһаарсыы түмүгүнэн эһиил юбилейнай бэйэ оонньуу Кэбээйи улууһугар Мукучу нэһилиэгэр буолар буолла. Онон биир дойдулаахтарым барыларын итии эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эһиил эмиэ онтон бэйэбит мантан түспэт курдук гына күүстээх үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эрэл баар. Уонна туох баар кыттыбыт боотурдарга бараларга барҕа махтал. Үөһээ Бүлүүттэн кэлбит ыалдьыттарбытыгар итии истиҥ иһирэх эҕэрдэ буоллун. Кэлэннэр Доҕо Боотур сыдьааннарын аатын аататан барбыттарынан өссө төгүл Кыракый нэһилиэк дьонун-сэргэтин барытын Алексей Иванов аатынан итии истиҥ эҕэрдэлэрбин көҥүллээн. Тааһаҕар дэриэбинэтигэр улахан махтал маннык таһымнаах тэрээһиннээх туох күрэҕи ыыппыттарыгар. Онуттан түһүлгэм тосхойдо диэн бу кыайыым өрөгөйө буолла. Төһө билинэмин кинимэй? Бэйэм дьарыктаммытым оттон иһин ыраатта. Бу многоборьенан аан дьарыктанамын биир көрүҥүнэн бута. Хайдах ханна күрэхтэргэ кыттааччыбыккын? Эрдэ оттон ити дыгын оонньуутугар бу соторутааҕыта дыгын оонньуутугар нэдиэлэ анараа өттүгэр дыгын оонньуутугар хомойуох иһин суох оҕостук кыттыбытым мөлтөх оҕостук. Онтон бу ол туоҕум туоҕа бу кэллэҕэ манна тосхойдоҕо дии. Уонна иккис Лүүшин уран тарбахтааҕа Владислав Иннокентьевич Яковлев охсубут батыйатынан наҕараадаланна.